Täna, küünlakuu teisel päeval, pühitseme Issanda templisse toomise püha tema 40. elupäeval. Luuka evangeeliumi teises peatükis on kirjas, kui nende puhastuspäevad Moosese seaduse järgi said täis, viisid nad lapse üles Jeruusalemma, et teda seada Issanda ette. Nõnda nagu on kirjutatud Issanda seaduses, iga poeglast, kes on avanud lapsekoja, hüütagu Issanda pühaks. Nende templisse sisenemise järel olid iseenesest süttinud kõik küünlad sellest templist põlema ja sellest tulenevalt on ka tänase päeva teine nimetus küünlapäev. Samal ajal, kui püha perekond üle pühakoja läve astus, olid pühakojas teiste seas ka mees nimega Siimeon ja naisprohvet Hanna. Need kaks teenisid Issandat päevad ja ööd paastumiste ja palvetamistega. Püha Siimeon oli kuulda võtnud Jumala vaimu ja Jumala vaimu juhtimisel ka templisse jõudnud. Ta oli vaga ja õiglane mees, kes ootas Issanda päästet. Jeesus last oma kätele võttes õnnistas püha Siimeon last ja lausus, Issand, nüüd sa lased oma sulasel lahkuda rahus, oma ütlust mööda, sest mu silmad on näinud sinu päästet, mille sa oled valmistanud kõigi rahvaste silme ees. Valgust, mis on ilmutuseks paganaile, ja kirkust sinu rahvale Iisraelile. Siimeon oli kohtunud Jumala pojaga, kes tõi talle igatsetud rahu ja lohutust. Seda sama Issanda päästet, rahu ja lohutust, igatsevad paljud. Ja ometi on Jeesuse tulemine siia ilma jaganud inimesed kaheks. On neid, kes vaga Siimeoni ja Hanna kombel tänavad ja kiidavad Issandat õnnistuse ja armu eest, kuid on neidki, kellel pole Jeesuse jaoks ei aega, ruumi ega kohta. Jeesusest on saanud komistus ja proovikivi, mis eraldab ühed teistest ning teeb avalikuks inimsüdamete eesmärgid ja motiivid. Et lepitada ka inimest tema loojaga, teeb Jumal oma pojas Jeesuses iga inimese poole omapoolse sammu. Ta sai inimese pojaks, et meie saaksime Jumala juurde tulla ja saaksime Jumala lasteks. Tema sai vaeseks, et meid rikkaks teha. Ta alandas ise ennast, võttis inimese näo ja elas meie keskel, et meis Jumala palet uuendada ja kinkida meile igavene elu. Johannese evangeeliumis ütleb Jeesus, mina olen maailma valgus, kes järgneb mulle, ei käi pimeduses, vaid tal on elu valgus. Rahu ma jätan teile, oma rahu ma annan teile. Mina ei anna teile nõnda, nagu see maailm annab. Teie süda ärgu ehmugu ega mingu araks. Palugem siis Issandat, kõige valguse ja rahu allikat, et tema saaks selleks rahu ja valguse allikaks kõigile inimestele. Et Issand juhiks kõiki usu ja armastuse teel selle valguse juurde, mis iialgi ei kustu.